Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus, es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub caij nyoog ntawm no, es kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav rov qab los tham txoj dab neeg Lis Vaj Koob dua ib zaug ntxiv. Es nyob rau Lis Vaj Koob ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 38 kiag lawm thiab. Es nyob rau ntu no kuj yog ib ntu uas muaj cov ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm cia kuv muab tham xws li nram qab no. Ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv Lis Vaj Koob lawv lub zos. Tus kwv tij ntawm no yeej yog ib tug neeg uas laus taws thiab twb muaj hnub nyoog heev lawm, yuav muaj hnub nyoog yog kwv yees li 60 tawm xyoo. Yeej yog ib tug neeg uas paub tab paub siab paub qis kawg nkaus li. Nws lub npe hu ua Ntxoov Tsua no. Ces Ntxoov Tsua nws kuj txawm mus ua tau ib daim teb qos, yeej nyob tsis deb rau ntawm zos thiab. Ces thaum Ntxoov Tsua nws mus ua tau daim teb qos no ces ua li cas kuj txawm muaj ib tug twm npua teb uas loj kawg nkaus li, niaj hmo los tshom Ntxoov Tsua daim teb qos no noj tas li xwb ntag. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm mus ua tau ib lub lawj rau pem daim qaum teb qos ntag, yeej ua lub lawj siab tsawv. Ces Ntxoov Tsua kuj txawm mus zov tau peb hmos ua ke ntawd ntag. Tab sis mas ua li cas thaum twg yog hais tias Ntxoov Tsua nws mus zov li ntawd lawm, ces yeej tsis pom tus npua teb los li. Ces Ntxoov Tsua kuj rov qab los tsev tsis zov lawm. Ua li cas tau tag kis xwb Ntxoov Tsua rov qab thiaj li mus txog ntua, ua li cas tus npua teb ntawd twb los muab Ntxoov Tsua daim teb qos ntawd mas tshom thiab noj tej qos ntawd uas nws kav qos mas vau zom zaws xwb ntag. Yog li ntawd Ntxoov Tsua kuj txawm nqa tau ib rab phom Hmoob coj mus caws rau pem qaum teb ntawm daim teb qos ntag. Ces Ntxoov Tsua kuj muab rab phom ntawd coj mus caws tag nrho, ces Ntxoov Tsua kuj rov qab khiav los tsev lawm. Tag kis sawv ntxov kiag xwb Ntxoov Tsua twb thiaj li rov qab mus saib, ua li cas Ntxoov Tsua mus txog ntua, ces Ntxoov Tsua kuj txawm thiaj li mus saib kiag nws rab phom, ua li cas pom tus npua teb ntawd txoj kab tshom qos los txog ntua yuav luag txog rab phom xwb, ua cas cia li lem fias lawm. Ces thaum no thiaj li ua rau Ntxoov Tsua nws xav lawm hais tias tus npua teb ntawm no mas yeej yog ib tug npua teb uas loj kawg nkaus li. Cov npua teb uas loj loj li no lawm mas yuav tsum yog muaj poj ntxoog nrog lawm xwb ntag. Ces Ntxoov Tsua kuj txawm khaws kiag tau ib lub pob zeb, tshuab kiag ib txoj khawv koob tag nrho, muab kiag lub pob zeb ntawd ntsaws kiag rau ntawm tus npua teb ntawd tus hneev taw ntag. Ces Ntxoov Tsua kuj rov qab khiav los tsev lawm. Ces thaum no Ntxoov Tsua khiav los txog ntua tsev, ces Ntxoov Tsua nws kuj txawm los hais nws ib tug tub kom nrog Ntxoov Tsua es hmo no nkawd ob leeg rov qab mus zov. Ces hmo no xwb Ntxoov Tsua tus tub kuj txawm npaj tsuag tsuag tag nrho, ces kuj nrog Ntxoov Tsua nkawd ob leeg ncaj qha mus zaum kiag rau saum lub lawj ntag, nyob rau pem daim qaum teb qos ntag. Nkawd twb zov ib pliag los lig tsawv lawm ua li cas hnov hnov muab hav khaub thiab zoo nkaus li tshom av pem los ntag. Ces thaum no nkawd twb yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog tus twm npua teb ntawd xwb ntag. Ces nkawd ob leeg yeej npaj thiab kho phom zoo kawg nkaus, yog hais tias los tshwm kiag qhov do ces tua lawm xwb ntag. Ua li cas nkawd mloog zoo zoo, tus twm npua teb ntawd muab hav khaub thiab tshom tshom av los yuav luag txog rau ntawm lub lawj uas nkawd ua zov tus npua teb ntawd ntag. Ua li cas tos nco kiag xwb, nkawd ob leeg txawm sim hnov kiag ib tug poj niam cuab cuab tus npua ntawd pug tom ib sab luag teb tod lawm ntag. Ces thaum tus npua teb ntawd los yuav luag txog nkawd xwb, ua li cas cia li lem fias muab muab hav khaub mus rau tom lub suab, zoo nkaus li yog ib lub suab poj niam uas cuab cuab tus npua ntawd ntag. Ces thaum no Ntxoov Tsua nws kuj txawm hais rau nws tus tub hais tias, tej zaum tus npua no mas nws yeej muaj poj ntxoog nrog lawm. Ces thaum Ntxoov Tsua thiab Ntxoov Tsua tus tub nkawd ob leeg nkawd kuj hnov li no, ces nkawd los kuj tsis tau luag thiab, ces nkawd ob leeg kuj txawm nqis, ces maub khiav rov qab los tsev lawm. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm los xav xav hais tias yuav ua li cas thiaj tua tau tus npua ntawd, tab sis mas mus zov npaum cas los yeej tsis tau tua li. Yog li ntawd cim qos ntawm no lawv twb ua tag, ces lawv twb muab khawb coj los tsev tag, coj los pub qaib pub npua tag lawm. Ces thaum no twb tsis nco qab txog tus twm npua teb ntawd lawm. Ua li cas ib lub xyoos tom qab xwb ntag, Ntxoov Tsua lawv kuj rov qab mus ua tau ib daim teb qos. nyob tsis deb rau ntawm lawv daim qub teb ntawd thiab ntag. Thaum cov qos nyuam qhuav loj kiag xwb, ua li cas rov qab pom kiag tus twm npua ntawd ntag rov qab los tshom lawv daim teb qos mas muab tej qos noj tag ho cov kav qos ces vau zom zaws xwb ntag. Ces Ntxoov Tsua kuj txawm mus saib tag nrho, nws yeej paub lawm hais tias tej zaum yuav tsum yog tus twm npua teb qub lawm xwb. Ces thaum no Ntxoov Tsua nws kuj txawm nqa tau ib lub zes qaib ntag, thiab ib co qe coj mus txog ntua pem luag teb, ces muab tso deb zog rau pem. Ces Ntxoov Tsua kuj txawm los nqa tau kiag ob rab phom Hmoob coj mus caws kiag rau ntawm txoj kab npua teb uas niaj hmo los tshom qos ntawd ntag. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm muab ob rab phom no caws tag nrho, ces Ntxoov Tsua kuj rov qab los tsev lawm. Ua li cas tag kis yav thaum uas qaib tab tom pib qua zom zaws, lub ntuj tab tom pom kev zis zuag ntawd ntag, ua li cas txawm sim hnov ib teg phom nrov nkig nkuav nrov toog puag tim phab roob uas tim Ntxoov Tsua daim teb qos uas Ntxoov Tsua caws ob rab phom ntawd ntag. Ces thaum Ntxoov Tsua nws hnov kiag li no xwb, nws yeej paub lawm hais tias tej zaum tus twm npua teb ntawd nws yeej los dawm ob rab phom ntawd lawm ntag. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm hais kiag nws tus tub, nkawd ob leeg kuj txawm nrov rig mus txog ntua, ces kuj txawm raug tus twm npua ntawd tuag lawm ntag. Yog tib tug twm npua mas loj tsis loj li, thiab yeej yog ib tug npua uas loj kawg nkaus li. Nws ob tug kaus ces yeej yog cov kaus npua foob lawm ntag. Ces nkawd kuj txawm muab tus twm npua teb ntawd diaj ob peb teg los ua li cas ua ua zog xwb. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm hais rau Ntxoov Tsua tus tub hais tias kom nws rov qab los hais ob peb leeg kwv tij tim zos no es tuaj pab nrog nkawd ev, vim hais tias tus twm npua ntawm no yeej loj heev li, yog nkawd ob leeg xwb ces yeej ev tsis taus li. Ces thaum no Ntxoov Tsua tus tub nws kuj txawm los txog ntua tim zos no los hais tau li xya yim leej kwv tij cov uas nyob koom zej koom zos ntawd tuaj mus nrog Ntxoov Tsua thiab Ntxoov Tsua tus tub nkawd muab tus twm npua ntawd luas thiab muab ev los tim tsev no. Ces thaum los txog ces nkawd yeej muab kiag ib sab faib kiag rau cov kwv tij Hmoob uas tuaj nrog nkawd ev tus twm npua no. Ua li cas lawv twb nyob los tau peb hnub tom qab. Hnub no ua li cas thaum sawv ntxov ntawd Ntxoov Tsua nws mloog ua li cas zoo nkaus li pheej hnov mob nws lub plab lub qawv. Ces hnub no Ntxoov Tsua kuj txawm nyob hauv tsev tsis mus dab tsi. Ua li cas ib nyuag pliag yav tav su nrig ntawd xwb, Ntxoov Tsua kuj txawm hnov mob nws lub plab heev lawm lauj. Ces lawv kuj txawm mus hu tej neeg laus uas yeej paub tab thiab yeej paub me ntsis khawv koob tuaj ua khawv koob tshuab rau npaum li cas los yeej tsis zoo li ntag. Ces thaum no lawv kuj txawm hais tias yog li ntawd ces kom mus hu Lis Vaj Koob tuaj. Ces thaum lawv mus txog pem tsev, Lis Vaj Koob los kuj mus teb tsis tau los thiab. Ces lawv kuj txawm hais kiag tau ob tug tub hluas nrov rig khiav tuam phuav tuaj mus txog ntua nram teb. Ces nkawd mam li mus hais Lis Vaj Koob thiab qhia Lis Vaj Koob tag nrho. Ces Lis Vaj Koob kuj mam li nrog ob tug tub hluas ntawd los txog ntua pem no, ncaj qha mus txog ntua ntawm Ntxoov Tsua tsev ntag. Lis Vaj Koob mus saib tag nrho, nqa kiag tau peb tug xyab coj los tshuab kiag peb pas muab hlawv ua nws ncho pa lug tam sim ntawd. Ces Lis Vaj Koob kuj txawm kom lawv mus nrhiav ib lub qe thiab nqa ib tais dej los txog ntua. Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag cov xyab ntawd coj los yoj kiag rau ntawm lub qe tag nrho, muab lub qe tev kiag muab nchuav kiag rau hauv tais dej tag nrho ces Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau Ntxoov Tsua hais tias, tus txiv hlob, tam li kuv saib no mas zoo nkaus li koj tau mus muab luag ib yam tsiaj, mas koj yeej tsis tau mus thov luag li, koj cia li nyiag tua thiab muab los lawm xwb. Mas raws li kuv saib pom no mas tus tswv no nws tsis txaus siab li, mas koj yuav tsum tau hlawv nyiaj txiag xyab ntawv coj mus them luag mas thiaj li yuav zoo xwb. Cia kuv muab teem peb hnub tom ntej no, yog hais tias koj tus mob kheev lawm no ces koj txaug ib co nyiaj txiag xyab ntawv kom ntau kawg nkaus li, coj mus hlawv rau ntawm qhov chaw uas koj tau tua lawv tus tsiaj ntawd, mas koj tus mob thiaj li yuav zoo. Ces thaum Lis Vaj Koob hais li no tag nrho, Lis Vaj Koob kuj rov qab los lawm. Ces ua cas nyob tau peb hnub tom qab kiag xwb, Ntxoov Tsua kuj rov qab mloog kiag nws tus kheej, zoo nkaus li tus mob cia li zoo hlo, rov qab khov kho muaj zog zis ib yam qub lawm ntag. Ces lub caij no los tab tom yog lub caij dob dob teb ntawd, teb npliag mas faj hnyo xwb. Ces Ntxoov Tsua nws kuj txawm xav hais tias cia mus nrog poj niam thiab me nyuam dob teb kom tag tso, es mam li los coj cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawd coj mus hlawv rau tim nws daim teb tid. Ces ua li cas thaum no Ntxoov Tsua nws txawm mus nrog lawv pw nram teb dob teb nplej ntawd ntag. Ua li cas muaj ib hmo, Ntxoov Tsua kuj txawm ntaus ib tug npau suav, cia li pom kiag ob tug tub hluas ntag kom nyos pem qaum teb los txog ntua ntawm qhov rooj ces kuj txawm cia li hais rau Ntxoov Tsua hais tias, Ntxoov Tsua, koj twb hais rau peb lawm hais tias peb hnub tom ntej no xwb, koj yuav coj nyiaj txiag xab ntawm tuaj them peb tus tsiaj, ua li cas koj cia li tsis nco qab koj cov lus cog lawm, koj cia li npaj tuaj kom sai li sai tau xwb. Ces ua li cas thaum Ntxoov Tsua nws hnov kiag ob tug tub hluas nkawd hais li no tag nrho xwb, ces Ntxoov Tsua kuj txawm cia li tsim dheev los. Ua li cas yog yav ib tag hmo dua ntawd uas twb yuav kaj ntug lawm. Ces Ntxoov Tsua kuj txawm pw ib hmo no kaj ntug rau tag kis, ces Ntxoov Tsua kuj txawm tej lias rov qab los txog ntua pem tsev, kuj txawm los txaug tau ib co nyiaj txiag sab ntawm uas ntau kawg nkaus li coj mus hlawv tag, ces kuj ntsiag to tsis hnov muaj dab tsi lawm thiab. Ces twb nyob los tau ob peb hnub tom qab no lawm thiab, ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob kuj nyob rau hauv Lis Vaj Koob lawv lub zos no thiab, yeej yog cov kwv tij Hmoob uas nyob koom zej koom zos. Mas tus kwv tij no lub npe hu ua Tooj Xwm no. Tooj Xwm los yeej yog ib tsev neeg uas yeej noj nyob xws li teb li chaw thiab yeej yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Tooj Xwm kuj hnov thiab paub txog hais tias Ntxoov Tsua tau mus tua tau ib tug twm npua teb uas loj kawg nkaus, mas ob tug kaus npua teb ntawd yeej loj thiab yeej yog kaus npua teb foob lawm. Mas yog hais tias yus nqa nrog ntawm yus tus kheej mas yeej khoom tsawv. Ces thaum no Tooj Xwm kuj txawm ncaj qha tuaj txog ntua ntawm Ntxoov Tsua. Ces Tooj Xwm kuj txawm hais rau Ntxoov Tsua hais tias, qhov kuv tuaj no ces yog kuv xav tuaj yuav koj ob tug kaus npua teb foob ntag, seb koj hais li cas thiab yog hais tias koj yuav yuav nyiaj ntau npaum cas los qhia kuv, kuv mam li nqa nyiaj tuaj them rau koj. Ces thaum no Ntxoov Tsua nws kuj txawm hais rau Tooj Xwm hais tias, ob tug kwv tij laus, thov txim thiab, hais txog kuv ob tug kaus no mas kuv los kuj tsis xav muab ua lag ua luam thiab muab muag tawm. Kuv los kuj txawm xav muab ceev cia nrog kuv tsev neeg, mas koj ho xob xav li cas thiab? Es yog hais tias hnub twg kuv ho tsis xav ceev qhov khoom no cia lawm lauj no ces kuv mam hais li qhia koj es kuv mam li muab rau koj xwb. Ces thaum no Tooj Xwm kuj txawm hais thiab taij npaum li cas los Ntxoov Tsua yeej tsis kam li ntag. Ntxoov Tsua tsuas hais tib lo qub hais tias nws los kuj txawm xav khaws qhov khoom ntawd cia xwb. Ces thaum no Tooj Xwm kuj rov qab los txog ntua pem tsev. Ces Tooj Xwm kuj chim chim tas zog thiab npau taws kawg nkaus li. Ces thaum no Tooj Xwm kuj txawm xav tau ib lub tswv yim phem ntag. Ces nyob rau ib lub zos uas yuav mus li ib tav su kev ntawd, ces kuj txawm yog ib lub zos Pub Thawj ntag. Ces thaum no Tooj Xwm kuj txawm nrov rig ncaj qha mus txog ntua tom lub zos Pub Thawj tod. Ces thaum no Tooj Xwm nws yeej paub hais tias nyob rau tom lub zos Pub Thawj tod mas muaj ib tug yawg Pub Thawj mas yeej txawj tso khawv koob kawg nkaus li. Ces Tooj Xwm kuj txawm nqa tau kiag ib choj coj mus ntiav kiag tus yawg Pub Thawj ntawd ntag, kom tso dab tuaj tom Ntxoov Tsua xwb ntag. Ces ua li cas muaj ib tag kis sawv ntxov ntawd ntag, tab tom tav lub caij, cov neeg pib sawv los zom zeb tuav cos zom zaws, pub qaib pub npua, sib nthe zom zaws ntawd. Ua li cas Ntxoov Tsua kuj txawm pw pw. Thaum no ces Ntxoov Tsua twb tsim lawm thiab. Ua li cas tos nco xwb, Ntxoov Tsua hnov mob kiag Ntxoov Tsua lub plab ib teg tam sim ntawd, mob kiag cuag li riam lij rau hauv xwb ntag. Ces thaum no Ntxoov Tsua kuj txawm qw kiag ib suab nrov kawg nkaus li. Ces Ntxoov Tsua poj niam thiab nws cov me tub me nyuam mam li khiav los saib. Ces thaum no Ntxoov Tsua ces yeej muab nws ob sab tes pos rawv nws lub plab uas qhov mob mob ntawd xwb ntag. Ces thaum no kuj muaj ib co neeg laus kuj nyob ze rau no thiab lawv hnov, ces lawv kuj txawm tuaj saib tag nrho ces lawv kuj hais tias, ntsia raws li mob li no mas tej zaum yuav yog muaj neeg ua siab phem rau lawm xwb. Ces thaum no lawv kuj txawm khiav tuam phov tuaj txog ntua pem Lis Vaj Koob, ces kuj txawm hu Lis Vaj Koob kom Lis Vaj Koob mus saib. Ces thaum no Lis Vaj Koob tuaj txog ntua, Lis Vaj Koob los yeej nqa ib lub tswb neeb tuaj thiab ntag. Ces Lis Vaj Koob kuj txawm mus muab kiag tau peb tug xyab coj los tshuab kiag peb pas rau nrad peb pas rau pem tag nrho, muab kiag peb tug xyab ntawd hlawv ua nws ncho pa lug txim taws mas liab vog, muab coj los yom kiag rau ntawm qhov chaw uas Ntxoov Tsua nws hais tias mob mob ntawd. Thaum muab yom tag nrho, ces Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag lub tswb neeb coj los khwb kiag. Tam sim ntawd xwb ces lawv kuj txawm ntsia pom yog ob nkawg qe zeb dub nciab lub qawv rau hauv xwb ntag. Ces Lis Vaj Koob kuj txawm nqa kiag tau ib lub raj los muab khwb kiag, tshuab kiag ib pas khawv koob tag nrho nqus nrov plhawj los. muab kiag ob nkawg qe zeb ntawd tso nrov plhuav nrov ploov hauv lub tais dej ntag. Yog ob nkawg qe zeb ntag khiav yeev hauv xwb ntag. Ces thaum Lis Vaj Koob ntes tau tus yawg Pub Thawj ntawm no nws ob nkawg qe zeb lawm, ces Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau lawv tias, Nej kav tsij kaw qhov rooj tam sim no, cov neeg uas nyob rau sab nraud txwv tsis pub nkag los li, ho cov neeg uas nyob rau sab hauv no ces txwv tsis pub tawm mus rau sab nraud li lawm ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm txheev kiag ib txog khawv koob, roos kiag lub tsev no tag nrho xwb. Ua li cas tos nco, txawm sim hnov kiag ib qho dab tsi ya nrov fwj saum qhov muag tsev tuaj, tib teb rau pem phab ntsa, pem hauv plag ntag, poob nrov pauj rau hauv. Lis Vaj Koob kuj txawm mus muab khaws kiag tau los, yog kiag tib rab tuam tshij ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau lawv hais tias, Kuv yeej paub lawm hais tias tam sim no tus neeg uas tso cov khoom no tuaj yeej tsis yog ib tug neeg uas nyob deb li ntag, yeej yuav tsum yog cov neeg uas ua zej ua zos nyob raws ib puag ncig ntawm no xwb ntag. Cia nws xav tau nws qhov khoom no diam, kuv mam li rov qab muab xa rov qab rau nws seb. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm muab tau kiag ib txoj hlua khaub hlab liab coj los khi kiag rau rab tuam tshij no, txheev kiag ib pas khawv koob tag nrho muab tso ya nrov fwj lawm, ua li cas ntsiag to xwb. Ua li cas ib nyuag pliag zoj lawm ntev loo, txawm sim pom kiag txoj hlua khaub hlab liab uas pas tas Lis Vaj Koob muab khi rau rab tuam tshij ntawd rov qab ya los nrov pauj rau ntawm hauv tsev dua ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag txoj khaub hlab liab ntawd khaws los txog ntua, ces kuj txawm muab txoj khaub hlab liab ntawd coj los khi kiag ob nkawg qe zeb uas pas tas ntawd Lis Vaj Koob rho los ntawm Ntxoov Tsua lub plab los ntag. Ces Lis Vaj Koob kuj txawm hais tias, Tus neeg ntawm no mas yeej tsis yog ib tug neeg dog dig, cia kuv mam li nqa nws ob nkawg qe zeb ntawm no ncaj qha mus pub kiag rau nws seb nws yuav heev npaum li cas, cia kuv mam li nqa mus ntsib kiag nws ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm muab txoj khaub hlab liab ntawd coj los khi kiag ob nkawg qe zeb, muab pav ruaj ruaj tas zog muab ntsaws kiag rau ntawm Lis Vaj Koob lub duav siv ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm mus hais tau ib co laus neeg uas yeej yog ib co neeg uas paub tab thiab, hais kom lawv tuaj txog es lawv ho pab tuaj saib thiab tuaj zov Ntxoov Tsua. Yog hais tias ho muaj teeb meem li cas los kom lawv ho ua ib yam li lawv paub rau xwb. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm taug kev tawm tuaj mus ntawm ntag. Ces thaum Lis Vaj Koob tuaj mus no xwb, tus yawg Pub Thawj tod nws twb paub hais tias Lis Vaj Koob tuaj nrhiav nws lawm. Ua li cas thaum no Lis Vaj Koob nyuam qhuav tuaj mus txog ntua tom ntug zos xwb, Lis Vaj Koob txawm sim hnov kiag ib qho dab tsi ya nrov loo tod tuaj, tib teb rau ntawm Lis Vaj Koob hauv pliaj, ua rau Lis Vaj Koob thaub qab li ib ruam ntag. Lis Vaj Koob mam li tig loo mus saib ua li cas, yog tus yawg Pub Thawj ntawd sawv ntseg ntsees nres rheev no tos Lis Vaj Koob lawm xwb ntag. Ces tus yawg Pub Thawj ntawm no nws kuj txawm hais rau Lis Vaj Koob hais tias, Koj tus neeg ntawm ko, koj heev kawg li yom, koj tuaj yeem tuaj nrhiav kev tuag txog ntawm peb zej peb zos no. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau tus yawg Pub Thawj ntawd hais tias, Tus kwv tij, kuv yeej paub lawm hais tias muaj neeg ntiav txog koj dag koj zog, mas koj thiaj li tau ua qhov hauj lwm no rau luag. Yog li ntawd qhov kuv tuaj no kuv tsuas yog tuaj nrog koj tham kom zoo, kom ho sib tau taub xwb. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd yeej tsis hais li dab tsi li ntag. Ua li cas tam sim ntawd xwb tus yawg Pub Thawj kuj txawm thau kiag ntawm nws lub txwm los tau kiag ib nkawg nyuj ciab ntag, muab coj los tso kiag ntawm xib teg, tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho, tso ya nrov fwj tuaj tib teb ntawm Lis Vaj Koob hauv siab, ua nws tawm txim liab pes vog. Tab sis mas Lis Vaj Koob yeej tsis ua li cas li ntag. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm qhib kiag nws lub txwm tau kiag Lis Vaj Koob tus nyuj tooj daj ntag. Lis Vaj Koob muab tshuab kiag ib pas khawv koob tag nrho tso ya nrov fwj tuaj mus, tib teb rau tus yawg Pub Thawj ntawd hauv siab, ua rau tus yawg Pub Thawj ntawd ces ntog vig voog rau nrad. Ces tam sim ntawd xwb ces ua rau tus yawg Pub Thawj ntawd ces ntshav ncauj ntshav ntswg ces ri sua tam sim ntawd xwb ntag. Tus yawg Pub Thawj ntawd muab kiag tes los so tag nrho, ces tam sim ntawd kiag xwb tus yawg Pub Thawj nws los kuj txhib ib rab riam tuaj thiab. Tus yawg Pub Thawj ntawd kuj txawm rho hlo nws rab riam coj los tuav kiag ntawm tes tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho, muab cuam ya nrov fwj tuaj. Lis Vaj Koob kuj txheev kiag ib txoj khawv koob tom no thaiv, ua li cas thaum ntawd rab riam ya tuaj tib teb txho ntua ntawm Lis Vaj Koob hauv ntej xwb. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag tus yawg Pub Thawj ntawd rab riam rho kiag tam sim ntawd, muab coj los tuav txheev kiag ib txoj khawv koob tag nrho, rov qab muab cuam kiag tom no mus, ncaj qha rau tus yawg Pub Thawj. Tus yawg Pub Thawj ntawd kuj txawm zam dhau plaws, ces rab riam ntawd mus ntsia nkaus ib tug ntoo uas nws nplooj ntoo mas zeeg tshaws xwb ntag. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd nyuam qhuav tab tom tig loo los xwb, Lis Vaj Koob twb nqus zog nws lub nrig tswm tib teb tom no tuaj mus nrov phooj rau tus yawg Pub Thawj hauv siab ces ua rau tus yawg Pub Thawj ntawd ces ntog vij voog rau nram qab ke uas nws ntsub ntsub rau nrad xwb. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj kuj txawm sawv tsees los txhos caug ntua uas nws ntshav ncauj mas tsuag lawm xwb. Lis Vaj Koob thiaj li thau hlo nws rab ntaj los twb kiag rau tus yawg Pub Thawj no caj dab ntag. Tam sim no seb koj yuav qhia qhov tseeb los koj xub tuag nyob rau ntawm thaj chaw no xwb ntag. Ces tam sim no tus yawg Pub Thawj ntawd nws ua tsis tau li cas lawm, ces nws cia li ca tes loo thov Lis Vaj Koob ntag. Thov koj thiab lauj tus kwv tij, ua li cas koj yuav mus yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo kawg nkaus li? Qhov uas kuv tau tso kuv caj dab tuaj no mas, kuv los kuj tsis tau xob txwm tso thiab, tab sis mas vim yog muaj nej ib tug Hmoob nyob rau tom nej lub zos, nws tuaj ntiav ib choj, yog li ntawd kuj txog kuv dag kuv zog lawm, kuv thiaj li tso dab tuaj xwb. Yog li ntawd thov koj ho tseg kuv txoj sia thiab. Tus neeg uas tuaj tom nej lub zos no tuaj nws lub npe hu ua Tooj Xwm, mas kuv tsis paub hais tias xyov nws thiab tus neeg ntawd nkawd ho muaj chawj muaj chem dab tsi. Yog li ntawd kuv tau txais tau nws qhov nyiaj lawm, yog li ntawd kuv thiaj li ua qhov hauj lwm no rau nws xwb. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau tus yawg Pub Thawj ntawd hais tias, tam sim no koj qhia qhov tseeb los lawm, kuv mam li tseg koj txoj sia, tab sis mas kuv yuav muab koj cov dab thiab koj tej dab khawv koob no tshem kom tag, vim hais tias koj yog ib tug neeg tau siv koj tej khawv koob no los ua qhov phem xwb. Yog li ntawd kuv yuav muab nws rhuav tshem kom tag. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd nws kuj xav xav ib nyuag pliag, li cas los yeej tawm tsam tsis yeej Lis Vaj Koob lawm ces tus yawg Pub Thawj ntawd kuj txawm lees kiag tam sim ntawd. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm thau kiag ib txoj khaub hlab liab los, muab kiag coj los khi rau tus yawg Pub Thawj ntawd caj dab tag nrho, ces kuj txawm txhawb tsuag tsuag ntawm tus yawg Pub Thawj ntawd lub txwm tau kiag tus nyuj ciab. Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag ob nkawg qe zeb puas tas ntawd coj los muab nyem nrog tus nyuj ciab ntawd tau kiag ib thooj luaj nkaus li ntiv tes xoo ntag. Lis Vaj Koob kuj txawm muab kiag thooj quav ciab ntawd coj los pleev av tag nrho rho ntaj txuav tib teb ua rau thooj quav ciab ntawd tu kiag ob yav, muab cuam kiag pov tseg tag nrho. Ces thaum no Lis Vaj Koob kuj txawm hais rau tus yawg Pub Thawj ntawd hais tias, kuv twb muab koj tej dab khawv koob no tshem tag lawm, thiab txawm hais tias koj yuav mus kawm qhov twg ntxiv los koj yeej kawm tsis tau li lawm. Yog li ntawd koj cia li rov qab mus, es rau rau siab mus pab poj niam me nyuam khwv noj khwv haus lawm xwb. Ces tus yawg Pub Thawj ntawd ces cia li rov qab tib tug ntshav ncauj ntshav ntswg mas liab vog xwb. Ces thaum tus yawg Pub Thawj ntawd rov qab mus rau tom zos lawm, Lis Vaj Koob kuj lem fias tig loo rov qab los rau tom zos no. Ces thaum Lis Vaj Koob rov qab los txog ntua, mam li los piav tej no rau lawv mloog tag. Ces thaum no Tooj Xwm nws paub lawm hais tias Lis Vaj Koob tau pab tau Ntxoov Tsua lawm, thiab lawv los yeej paub hais tias Tooj Xwm yog tus neeg mus ntiav tus yawg Pub Thawj ntawd tso dab mus tom Ntxoov Tsua ces nyob rau hnub ntawd ces Tooj Xwm cia li sau nra tam sim ntawd, cia li khiav tawm lub zos no mus. Ces lawv yeej tsis paub hais tias xyov Tooj Xwm nws yuav mus nyob rau qhov twg li lawm. Ces thaum Lis Vaj Koob pab tau Ntxoov Tsua li no, Ntxoov Tsua los kuj zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd Ntxoov Tsua kuj txawm ua tau ib pluas mov hu Lis Vaj Koob tuaj noj ua Lis Vaj Koob tsaug. Ces nyob rau pluas mov no Tooj Xwm nws kuj muaj ib tug kwv, nws kuj tuaj koom thiab. Ces nws tuaj txog nws kuj txawm tuaj pe lawv ib leeg peb pe tag nrho, thiab hais thov txim lawv. Ces kuj txawm hais rau Lis Vaj Koob thiab Ntxoov Tsua nkawd hais tias thov txim thiab, nws xav tsis txog hais tias nws tij laug es yuav muaj lub siab phem zoo li ntawd, kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus thiab. Nws tij laug ho ua tau li ntawd lawm los thov lawv ho zam txim pub thiab. Nws tij laug los twb khiav tawm ntawm lawv lub zos no mus, ces thaum mus ntawd yeej tsis qhia ib tsab xov pub rau lawv paub li. Lawv los twb tsis paub hais tias xyov nws khiav mus nyob rau qhov twg thiab, es ho thov kom Lis Vaj Koob thiab Ntxoov Tsua nkawd ho zam txim pub rau nws tus tij laug thiab. Ces thaum no Tooj Xwm nws khiav mus lawm, ces kuj txawm ua rau Tooj Xwm chim chim thiab npau taws tas zog rau Lis Vaj Koob, vim yog muaj Lis Vaj Koob tuaj pab es lawv thiaj li paub qhov teeb meem no, Tooj Xwm thiaj li tau khiav tawm ntawm lub zos no los mus lawm. Ces yeej ua rau Tooj Xwm chim thiab npau taws kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv ib tsoom mloog sawv daws, es nyob rau Lis Vaj Koob ntu ntawm no los kuv twb tau muab tham los tau ib nyuag pliag tom ntej no lawm thiab. Yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw mloog Lis Vaj Koob ntu uas yuav los tom ntej no seb Tooj Xwm nws ho yuav rov qab nrhiav lub tswv yim phem zoo li cas los txov kom tau Lis Vaj Koob Yog li ntawd tsuas thov kom kuv ib tsoom mloog sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li sib ntsib dua ntu uas yuav los tom ntej no, es ua tsaug ntau.